Aijja 21 tarík, 1 mac, 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hotá hom hoó zadde. Bout hotá no hoilam né. 10-12 bosór. Zeéñtte manúic no accíl, hotá hoiya, héeñttu lota bout hotá hoidde, Allah dile yade bout hotá hoinna neille, beci buzóinna ókkol neille, onora fúni faror, gom lager. Óibar kissú ziyán muúntu óito sa, yíanor mun báñgi doinna beci hísafe. Kobi kobi dil mayus ói ói hotá hoó no za. Perecan ói zagói. Héndilla ba. Kaferor hotá hoilé udda, Arkanot asé de kuffar Mogor hotá hoilé udda, Rohingya koume bordac no goré. Ítarar hotá ká hoiyós. Zibáye kaferor loi mili, kaferor uzu bol diyóre hotá hoó, honó plan program sára, ítarar uore yé etebar raké. Ítarar uore yé etebar raké. Ekbar, duibar, tinbar, fañsbar, tará yé gorí dibo de héndilla sóoc raké. Yó uggúa kafer. Yá yó uggúa kafer. Étalla kobi kobi dil perecan ói, mayus ói zagói. Añára honó eçe bizines no gorír. Hánna kiyólla bekazor. Eén hoiyóre hoó no za deri. Hotá kissú asé, yar agottú kissú hotá fúnilo, yían gom lailé eri. Ódinna hoilam de, dhul mate de kiyólla, dhul dhul fúçe de kiyólla, dhulor sam ziyán asé, yían uggúa bor macor sam loiyóre bana giyé. Étella dhulottu bicí abas ó de. Yían ódin hoilam. Dhulor sam, bor macor sam loiyóre dhul bana giyé de, yían loiyóre bicí dhul abas goré. Tuñí, aññí zeçé tuáñre loizaito sair, héçe zai no faro de óile tuáñr hóbor fúna bekar. 100 bosór fúnileo tuñí honó hamot no zaiba, honó hazot no zaiba. Gan sógoi yar bodol bout faidát táiba, ruú gan óile kuddiya óibo. Uggúa manúic saá hár. Haf taf thánda, eçé honó saá asé de no, táile ói furan. Saá hár. Hár de eçé ar uggúa maincé aiyóre dhákka maijjé. Honó halotor uore átikka takkor háiye, ekkána gorí saá lamat foijjé. Tokkor háiye, uggúa maincé dhákka maijjé, uiját háiye, honó halotor uore ibá foijjé deri. Tokkor háiye mottor hoçé foijjé. Ibár mazé bari hái, túra gorí tebilot foijjé. Zaga óiye de sommani zaga. Tóile beggíne aái fusár gorédde saá foilló keéngorí. Uite aiyóre fusár goré hoóde saá foilló keéngorí. Ite aái fusár goré hoóde saá foilló keéngorí. Yían fusár goré de. Ei cissán demakot mazé nuaiyé honnán. Hoddá ibár zodi kofi táito, kofi foittó. Tokkor há ammá de. Manúic zibá aiccé, íbaye hoddá ibár mazé de engori játka maijjé. Ikká játka marar mazé kofi foijjé de. Saá táito bóli saá foittó. Ehón saá asé bóli saá foijjé de. Ibár zodi kofi táito, kofi foittó. Lekin játka uggúa. Ibár mazé zodi corbot táito, corbot foittó. Játka ódode uggúa. Ek játka. Lekin ibár ziín asé híin foribó de. Baáror gín no foribó ar, ibár ziín asé híin foribó de. Ibár saá tók, kofi tók, zeén táibo tók híin. Hotá tuáñre buzáito saidde yían tuñí loó gom gorí. Uggúa manúic loiyóre, dinor mazé tuñí 10,000 manúic loi dolo, 200 manúic loi dolo, bazarot zo, hotót zo. Zodi moloillo dol óiye de óile, bala dini, íbattú ekkán diyan advice hotá faiba de, íbar hoddár bútore asé de ín hádis Kuran. Za íbar eçé moloir eçé zatka maille foribó de ki uggúa hádis neelibó de íba. Uggúa gailor mastor. Íbar hoddát zodi zatka maro, hodún neelibó de ín gail. Ziín aiyér hín gail. Uggúa goru bañl. Ítattú tar hoddát bari háile neelibó de ín ki gorur lesot fal hoóan. Ekkanir mazé hobor soile ekkani furai zagói, hofes luwa foré, hobar luwa foré, uñsa. Uggúa mastor loi belile. Kiccú duniyabi hotá, íte to honó dini nái, íte kiccú duniyabi hotá. Indira Gandhiye dec azad goijjé, Mahatma Gandhiye dec azad goijjé, Pakistanor Imran Khanore ziyól diyé, Bangladecor Sheikh Mujib ede asé, Bangalore azad goijjé, 13 lak cóhid goijjé. Tattú kintu kissú yad raká foribó. Ab kero. Kissú maincé tuáñre, añárar hotá ín fúnonor zoriya añárare kissú maincé gail de. Hotá ín fúnonor zoriya kissú maincé añárare gail de. Te añára manúic ín ot fai. Ítar hóilla bútore, dilo bútore gail dim bade kissú nái. Goru íte, gada, bolot. Etolla íte añáre gail dun dedde. E foijjonto honó uggúa maincé añárar loiyóre buzabuzir sáñte honó maincé añárare no hoógai de ki, tor hamman endilla, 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 ora eçe endilla, endilla ya. Amor goríbolla beggúne kucíc goré de, amor, toré añár gán mana faiyúm, noóile toré gail diyúm. 99 zon añárar loi mate de tate de, ér bútore 99 zon manúic sorkalot gail. Kamiyabi tuwódde né, fottí zonor hoddát zodi gail óiye de óile, atikká uggúa hoddá bodoli uddá no foré de. Honó kofi, honó hoddár mazé ekká kofi asé de, kofi ola hoddá uddá no foré de. Gailor hoddá ek haza. Tá azadi honté tuwódde tuáñra? Aijjó 99 zon manúic hóraf asé de óile, 99 zon maincór fiçor mazé zodi aijjó gail asé de óile azadi kiyór? Buzí fara foribó. Añára azadi faiyum ne no zaiyum, no faiyum, híyan koumor hál hásilote buzá zar. Añára azad óiyum ne no óiyum, yían koumi hásilote, koumi solafira, koumor hás karbaror hásilote buzá za. 99 zon, aññí óite cúru gorí fuñza boinna. Ezzon duizon asé de, hín boñt doinna. Ar kiccú asé de hín cáir mairoinna. Zodi dini mikká ma dari mos lamba dekíle, híte Indiyar boiyit forer, kobbiya forer, cáir marer. Uggúa maincé bála buz doinna nái. Te uggúa manúic liksar goróinna dó, uggúa manúic hóra goróinna dó, zodi añárar uore musollot kaim no ói de óile añára eggúa maincé añárare de kiccú hotábattára hoóiyoré ruktin goríbo, héndilla uddúa manúic zodi aijjó foida uddúa no falla mor kiyal mazé, Allaye zane. Añára kiyór azadi? Hom bosór faiyum de? E zindigit óibo, zedún kucíc goríba goró goi. Buzá no za. Allah te asé. Becók, Allaye dibar cómot mazé hunikiyóre hoóiyoré no dibo, Allatte zetókkone ziyán mone hoó yían Allaye, Allar hókumor zoriya ziyán mone hoó yían ó de. Kiccú ham zoldi ó tuáñr mehénnotor zoriya, ar kiccú ham deri ó tuáñr mehénnot sára. Tuáñr mehénnot nái, yían ham deri ór, ór. Ar kiccú hamoré Allattú ehón diya foredde, tolla Folostinor mazé kiyór hotá no maniyóre Amerikaye Israeloré giya diyóre maijjé, ítarar decór mazé laánot aiccé. Ziyán zindigit kissú no óibar hotá asé de yían age zoli giyói. Allattú bol asé, Allaye fare, yían dahái. Tuáñr aholor mazé uggúa maincé 2 percent, 1 percent, honó maincé 1 percent, honó maincé adá percent, honó maincé 3 percent demak estemal goré. Toi zar demak loi te soó na. 200 bosór fán ar endilla azab no aiyé. Ekkán honókiyóre kessú goillé mottor aiyé de héndilla azab. Tuán aiyé. Masum ókkol dan tuán. Endilla tuáñr demagottú buzí fara foribó. Allar azab óiye de yián. Buzí no faro de óile tuñí ódode hé goru ókkolor bútottu tuñí ek goru, mui ek goru. Arkanor azadilla ehón kessú ikká hoi, ikká de bout hoiyé de hínottú hotá ín dóri táko ki hoiyé de yián. Arkanor azadir ikká zo. Azadilla kessú manúic ham goré cóhid ór mori zargói. Ar kessú manúic Borma foida óiye de 48 bosórot, 48 or lóti, 50 or lóti, ekkú mehénnot gorát, sola mocára gorát. 50 ot óile ya 25 bosór, ya 50 bosór, 75 bosór. Ekkú sola mocára gorár mazé. Kiyá? Sola mocára goillé duwá bát hái fare, sol tol zora eçe duwá bát hái fare zut gorí. Ar sola mocára goillé kissú thiañ foicá wagaira wagaira héçe akkok ókkol, sanda wagaira ókkol tulé, hono hodún diba, modún diba, kissú maincé kheit di féle ki. To hambiliya tumbiliya, tumbiliya udor kissú do, ar kissú zenjiyar zefon mazé boro. Halas, finish. 5-6 mac, 1 bosór baade abbar mocára cúru. Aijjó, aijjó. Ehón so, añárar uore ekkán, Rohingya koumor uore ekkán rahámot aiccé hísafe. Zattú gom lagé te fúnibo de báiso, gom no lagé de itar honó ham nai, no fúno, añáttu mone hoódde añí hoidde. Fúnile fúno, no fúnile zo. Arkanor zobinot Rohingya koumor uore ekkán Allar mazé, Allaye ekkán, Allar teng hoilé bicí éilla mikká, éilla hoóde ruwa háleke Allaye en hoóde yián hás. Allaye hoóde yián hás. Allaye rahámot goijjé, Bangalor sorkar bodoli diyé. Yián Rohingya koumore nosibor mazé gíla ful hoódde, gíla ful kúcbo de no cúndor de, gíla fulor mazé kúcbo no uçé. Gíla ful kúcbo de no cúndor de. Doóñr doóñr aguf murar mazé doóñr doóñr gíla lota ókkol héçe fúçe de, dahá za fúçe. Gíla ful fúitte en hoó, kúcbo sarai. Mui yó fúni homodde, dekíyore no, gíla taikká deikkóm. Ful no dekí. Baira zeçé ful fúçe, éçe ze manúic zai no fare. Hóroinna óile gile, yá taikká loffa de. Bangal sorkar bodoli diyé. Allar rahámot yián ekkán. Etor Allar rahámot, warna añára fúrai gilam boi. Allattú zeton mone hoó etonot Allaye goré de yián, becók tuáñra buzí faribálla buli cis yián hoóidde. Noóile Arkanor zobin yiánor mazé, yiánor manúic ín loi maincé bicí bizinis gorí félaiyé, giyói de ottót lakó korul bizinis gorí félaiyé. Te ehón age yó goríbolla bicí asé thaim. Lekin Allah no saádde tálla bizinis ola bekkúnoré bon gorí diyé, bizinis no gorí sar. Hodún manúic aní diyé, hítara automatically añáráre support goré de, halotor uore support endilla añára ekká decót zai fari de héndilla. Hítara kissú sap diyé, tuáñra decót zaibar bebosta zará gorór, hítara goró, baki mithi zogói. Hotá yián hoiyé, yián to maijjum 3 mac fan. Sorkar Bangalor ziba gurimikká sorkar ehón asé eriya. Tuáñra zará decót zaibálla ham gorór, hítara gorí faribá de. Decót zaibálla ham no gorór de, hítara mithi zogói, en hoi abas diyé de yiánor mazé. Háliyo mitin, ratiyo mitin, foóriyo mitin, toóriyo mitin. Uda gul cokkor mazi, uda gul cokkor mari, yián kucíc gorédde ki, héçe zaa no foré fán, kemot mazé hókumot gorí faré de héndilla cokkor yián anedde. Tuáñra azadi tuwódde hísabe, aññí azadi tuwaidde hísabe, kiccú héndilla hálotor uore eriya. Hunikiyór nam hoilé hunikiyóttu fure. To manúice yián tháre, aññí ekkán honó hotá hoilám, yiánoré hísab diya no foribó, héen táijje niki? Hámaka foribó, gail diyó, ebadot goijjó hísab asé. To bekkúne saá de kemot mazé hókumot goríbolla, kemot hókumot gorí faillé 10-20 lak manúic Hín bekkún Mondu Busidong aguraré hókumot goijjé dé héndilla faida ó. Yián saádde. Guri gari decót zoiyano. Tó ki boitta fare? Ei Bangalor zibá niki uggwá sorkar asé, híbare na de diyóre, buzái diyóre na de dibolla. Yián saádde. Hotá buzón na? Hókumot age eçe gora forer. Hoçé, kemot. Decót no. Ítara hoódde ki tuáñra decót zaibálla ham zará gorór, hítara be goró, bakiín mithi zagói, worna añára zodi kessú gorí de óile tuáñra añárar hoi no, tuáñra fore zaiba, tuáñra thaim diya giyé, thaimor bútore. Tó thaimor bútore cokkor mariyóre ki boitta fare, kemor mazé hókumot tula foredde. Decót no, decót zaibálla no. Inor hono hotá udda nai. Ze boitta fare kemore kontrol gora foredde. Kiyá kemor kontrol tarattún neeli giyói. Kemore de asé zibá uggwá niki dasti goittó híba tarar átottún neeli giyói. Neeli kiyólla giyói? Sorkar uba giyói de. Íba zar fóti fóti héçe uggwá zibá manúic zimmadari accíl, ítar bodoli félai yá lamar uggwá bodoli félai mottor ítarar halot 12ta bazi giyói. Kemor mazé zará burai goittó, ítarar halot 12ta bazi giyói. Yá abbar cis híanoré wujutor mazé aníbolla buli óre ítara endilla kucíc gorér. Endilla kucíc gorér, beci hótara kucíc gorér. Te tolla, dase raite dine mehénnot gorér, miting gorér. Ehón fúna zadde, fottí kemor mazé fañs zoinna, só zoinna, sair zoinna, abbar noiya gorí guruf banai diyé ende. Híba sokkor haré diya foredde bor Bangalor sorkaroré. Buza foribó cis yián. Kula hale cokkor, híba Bangalor sorkaroré diya foredde. Zaáte decót za no fore. Gulhái gulhái yó tái fari, hínor uore hókumot gorí fari. Yá abbar fúna zadde fañs zoinna, só zoinna, hát zoinna, fottí kemor mazé dase zimmadar banai di, goró abbar hókumot. Eçe moulovi mastor, kúnhar, amam, bañl, bekkún maiyafuain udda só. Zo, goró goi hókumot. Tó endilla gorí óre zodi tuáñra decór uzu bái no foró dóile, tuáñra azad keéngorí óiba? Ar añára 70 80 bosór fán, 75 bosór fán, furi kissá iín hoóat táki giyói. Uitará 5 bosóror mazé, 10 bosórot, 5 bosóror mazé de asé, hotó din iye? Uitará yó eri di zargói, itará yó loiyé buli hoi, azad goijjé buli hoi, ere háwa diyóre zargói. Faille aró taráre sáñt dór. Faille aró Mogoré sáñt dór. Bormáye eri di zargói, tuáñra ki gorór? Añára kontrol, Moge kontrol goijjé buli hoiyóre de asé, elan gorór. Héçe uore tuáñra hána fina foóñsai dór. Eé? Toi hoilé ki óit fare? Gowar mazé ehón ekkán hóbor dilo de. Gowar mazé asé goto hailla mariyóre Bormáye pelin loiyóre bombari gorí, training field ekkánor mazé, de asé 20-70 zon mari félaiye. Aró 20-30 zon de asé, ki óiye, gáil óiye. Gowar mazé. Iín ó ankarib mori zaibói. Te eçe Dhaidhóñr hodunor yungot mazé maijjé dé, maroinno de asé mukammal no mare dé, mukammal maitto buli dé bout age mori zaito, maroinno mukammal no mare. Dhoóñr gíno no mare, mukammal ó no mare. Eçe yó kissú sistem asé. Militariye, militari hókumot solibálla buliyóre, yián kiyal gora foribó. Militariye, militari hókumot solibálla buliyóre honó bagire alfut mariyóre furai no fele, yián kiyal raikkó. Honó bagire kiliyar gorí mari, sailé eddine mari félaibo. Iín ítara zane yó, duniyai yó zane. E kettiri sára ekkán zaga, pelin uçíyore foribár zaga nái. Ekultú uiththé uiththé okultú lami zagói. Lami zagói fore noóile oinno decót fara zagói de. Te héçe uore zodi ítara kessú no goré, uitara zodi mariyore giyói, dec azad gorí félar en hoódde óile, tóile yiánor bútore, de asé, dal mein kuch kala hi nahi hai, pura hi kala. Ótoba ene. Toh duniyai ókkole zaner, zanilé kessú nohór. Ki ódde bútore yián beggúne báfedde. Mane, te etolla military sorkare honodin no saá de ki bagi mori zagói. Yar ki hoódde? Bagi ola ókkolore, bagi ola ziín asé, bagi ókkolore hoódde tuáñra saide zogói. Tuáñra asó thík asé, kune kune táko. Añáráre mojbur no goijjó, zaga dóijjo de ín eri di félo. Bar bar en hoódde, hotá yián hoódde. Tuáñra asó thík, ke kune kune táko, bútore bútore táko. Hono hono mura hañsa hañsa zaiyóre táko goi. Tuáñralla añárálloi agot óibo, habos óibo. Eçé no, cóor no dóijjo gái, en hoódde. Aijjó uán mukammal no, no mari. Te maille eddine fura zaibo de ite hoi fare. Bagiyó zane. Kiyá, ehón zaiyóre mara gún no foré de. Fañssán drone lamai dile bun, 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 bun mariyóre aái zaibo goi. Plane loi kiyá marer? Drone loi tohón maille tohón abas no ór. Location loi drone loi mari dile abas no, dhus goi zaiyóre foror goi. Plane loi kiyá marer? Agottú hóbor der, but gori plane aibácce, dui tala cori zai goi fare. Ancá ene? Etolla Bormaye no saá honó uggwá maincóre, bagi ókkolore ekkuare furai félaibolla. Noóile tarár hókumot táibo engori duniya olaye dóre. Parliament ot ma tui no tákis. Public ore di félai engori. No, dec somalibolla, dec bagi ókkole loi félaibo. Dec somalibolla añáttu eçe táa foribo, ítara ki hoór no hoór ín saá foribo. Yián héndilla. Baki raha bout hotá óiye, dua goriba incállah. Hotá yián ollai. De asé kabi kabi mone no saá hotá hoibolla, bola zeri, zeddur fari eddur hoi dibi, dil beci perecan ó. Allaye kobul gorouk bas. Añára ekkana azad ói fari, emni am bafi. Ehón zin handa horom soler, immo zin hono azad óibar, halas óibar, endilla dahá no za. To Allaye hítarar dilor maze hedayot douk bas. Zara niki nize ugaṭa boni ore boi roi, ŋa ugaṭa. Añí Arkanor zimmadar en hoi boi roiye, cétto óito, giya, Busidongor, ki nam de, odinna manúic haçi felailo de, Hoiyaziri udda no sini. Ite dur udda no za. Neta ze kualar, Busidongor Hoiyaziri asé de, Hoiyazirire dur udda no za de ite. Eddur, zehetu eddur zaiyóre zodi netagiri goitto, homas kom heddur lota Mondur Appaingor maze, yiánor maze Fataijjat 10 kilomitar lamba, 30-40 kilomitar yián solto. Lamba 60-70 kilomitar yiánot óile hókumot gori faitto, yiánot óile buddí gori faitto. Uggwá tarangor fot kamar no sine de beça, fot kamar no sine de beça, híte dóriyóre ki hoór? Hode, añí Arkanor buddí gori en hoór. Hode hoi feler gori. Kiyá, ite kessú no sine? Ite kessú no sine. Funi funi ki goriba bada? Funi funiyóre, tumi uitattu kessú, uitattu kessú, uitattu kessú funi, funiyóre mosalla hotá hoi fare de. Goppi mari de, mari fare de. Hás ham hono ham gori no fare. Tumi Bormar hotábattara, Bormar system, Bormar parliamentor kessú, de asé point of view re dóri no faro de óile, Borma ókkolor, Mok ókkolor de asé tumi demakore dóri no faro de óile, fún ta loiyóre ar ekzone buzai diye de cis yián loi hotá lori zagói, uggwá English hotáre Urdu hotát bañai der, Borma hotát bañai der, Arbi hotát bañai der. Itar gal loi, itar gal loi, bec kom ói zagói durot udda. Ótoba ene, te tumi direct funiyóre goriba de, tumi Arkanor zobinotte direct funi goriba de, cis yián loiyóre buddí, ar ekzone ekkán tuáñre buzai diba de, yián loi asán ói zaibo ne bec kom. Ba, añí baáre en goijjí, hen goijjí, añí politics gorir, añí baáre fonná foijjí, folana goijjí, dasana goijjí, ín tin hoi fariba tumi. Ze ze decót fonná fore, hé decór ham ó de. Añárar decór ham fura saf no de, kiyá hoi faro né? Gom ka jabuna se bada hai. Sara bon diyo bonotte fori zaibe cót, lari uggwá fori uggwá loiyóre átot gori loi giyé, óre nizor fuabare zaiyóre gandu hoór. Ene, decót zai nizor fuabare arailla farailla fuain zin asé, beggúnore gandu hoór cúru goijjé. Kiyá? Buzí no farer. Toh, ó lari uggwá fori uggwá loi giyé de, hín fotót kina fa. Lari ze ette de añára hoi no faittam kina faito de yián. Toh, fori yó fotót kina fa, lari yó fotót kina fa. Toh, tejari sal di goto fa. Ótoba ene, héndilla. Tétala añárar ham no. Hé decor buddí gorá cúru goijjé de, Ganga Jomuna se bori bora hé buli hoiyóre uba ore foraiyé de, ek baiggá ne baiggá hoi gongura bongura mariyóre añárare forai, añárar thaim borbad gorí félaiye sak gorí. Aij foijjonto Ruáingga fonna, Ruáingga fonna hoi duñrat diya. Aij foijjonto aijja 20-80 bosór no ónne, héçe Ruáingga fonna neille de yó, maincé Ruáingga fonna buli hoi hoi ziín forar eriya, Catgar hotábattára, Catgar awaz, Catgar torika, hítarar hotábattára ókkol ziín maincóre cíkar eri. Ruáingga óile uggúa, no óile no uggúa. Toóu te Ruáingga buli hoi forar. Toi aksar issá añára zai gorí saiyí de, eçé beggín Catgar hotá. Cañçiyar hotá, híinore Ruáingga hotá buli hoiyóre lekí zuki forar deri, zattáran forar, forar. Héçe aijjó dui kelas nái. E boitta, e boitta 20-80 bosór ói gel goi de, 20-50 bosór, héçe aijjó dui kelas nái. Kaida. Bana kaida. Toh dui kelas nái, bana kaida. Kaida íba foille manúicore manúice mastor en hoó. Añárar kamiyabi hoddúr soó na. Kaida uggúa fori félaiye, tar nam ante lekí fori farer. Toi lekí fori farer, tar nam ante. Toi yíanore de asé ki hoó? Mastor en hoór ezzonore ezzone. Ehteram gorér de ri, mastor en hoór, folana mastor bái, dosana mastor bái. 20-70 bosór óiye, aijjó kaidar mazé óde óde. Dui kelas no neile aijjó. Mogor mastor hoódde ezzonor ezzon yían neeli giyói. Aij foijjonto Arkanor tarik ziyán asé, Arkanor kissú hon hál hontí giyé, hon hálore ki hoó, hon murare ki hoó, Maiyur Thek, bekkúne zane, Maiyur Thek lekíle furai giyé, Maiyur Thekor bútore itihas ki hoói no. Ar zete lekí zaner, íte thek bak no siner, zete thek bak siner, íte lekí no zaner. Zete thek bak siner, íte lekí no zaner. Ekí na, Aikkafor cúijja hál. Aikkafor zañs gaça, Busidongor zañs gaça, uore mikká, Taraing falana, dosana, iín tin milaiyóre, ekkán icárate, bicárate, aste aste, iín hodún koumoré de foraibó. Aijja 20-70 bosór óiye Allah diliya. Ho bosór óiye? Ruáingga fonna iín foradde bout bosór óiye goi. Aijjó endilla honó ki nái, no óiye. Kamiyabi, aijjó zodi kaidat mazé óiye de óile 20-70 bosór. Incállah, 200-400 bosór óite óite añára dase añára kessú óibo. 400-500 bosór mumikká óite óite incállah añárattú kessú óibo. Duniyai zodi no báñgi táke de óile ri. Duniyai zodi no báñgi táke de óile kessú óibo. Bas, 400-500 bosór laibe diya, 20-70 bosór zodi kaidar mazé zodi aijjó gúrer de óile, de asé ki nam hoón, kessú no sine de óile, Arkanor itihas. Toi Indiyar mazé zaiyóre Ganga Jomuna se bora hé. Eçe hodún forer, eçe hodún forer, Pakistan hodún forer, uggúa lari, uggúa fori, ar hodún Turkiyar mazé foitto zar, Turkiyat foitto de tarare ki forar de? Hoó sai? Turkiyat hodún foitto giyé ki forai de hoó? What is this? Hoó de gal bori agi dis. Ar kessú ham nai. Ítarar gal bori agon bade honó ham nai. Kiyá? Honó zorurot no dehín. Illa zodi tuáñre, tuáñr decór kessú, honó mikká zodi tuáñr decór kessú goppi marer de óile udda. Arkanor zobinor hunikiye goppi marer de óile udda, hítar gín fúniyóre tuñí zeddúr salak óiba, zeddúr tuáñr demak baribó, zeddúr tuáñr breine ham goríbo, demake tuáñr de asé Arkanor zobinot háñçaibálla, áñçot táñçor fán laibó. Lekin Turkiya zaiyóre zodi tuñí 3200 graduate loileyó, tuáñr graduate honó ham no dibó. Illa yíantu passport ar uggúa, passport yían mazé uggúa ikká mariyóre, Netherlands zai fariba, New Zealand zai fariba, Canada zai fariba, héçe zaiyóre híntulota honó mikká sai suri gorí azinna górot aile WhatsApp ot kessú hotá hoi fariba. Golar mazé thai guanot maigan diyóre kessú hotá hoi fariba, borna honó ham nai. Só na fún. Turkiyat giyói de fuain, karon añálla honó muskil noór. Mosolon ekkán mesal eri, uggúa Turkiyat giyói fua, kintu 10-12 kelas decót fori aiccé, eçé 25 kelas foijjé, beggúne 35 kelas fonná óiye itattún. Ite intu zaiyóre Amerika zai Washingtonor mazé Donald Trumpor dawot boiccé. Tattú fusár gorí só sai. Arkanor zominor kiccú hotá nái. Honó din udda tuáñr dec azad óibar honó rasta nái. Kiccú no sinos. Kiccú no sinos. Há, Allaye rahámot goille to ói zaibo, kafer beggín faní zafai di mariba, to Amerika óite Los Angeles furi gel goi de no niya. Tin borat furi giyé no, dui borat furi giyé no, tin borat furi giyé no, hoile billion billion tiya nuksan ói giyói. Jidhar ka kamai, udhar ka gayi. Hé? To óibar nái. Illa tuñí Arkanor hunikiye gom mare no só. Itar dahotti boiyóre kiccú cíko, bas. Faidat táiba. Uitar Gonga Jomuna se bada hetti baro. Faille koumor fuain, nizor fuaindore dui ek kelas Bormis fonná, Bormar, dase Mok fonná ari Arkanor. Ke Borma fonnar mazé Arkanor anase konase tura mura behas mura asé din lekké. Itar decor science or mazé. Oinno hono mikká no leké. Ze decor gín hé decor leké de, tuñí hé decor fonná foriba de. International or fonná foriyóre tuñí ki gorí fariba de hoi faro né? International mane duniyabi, mane duniyair bekkúnor, world science gorí fariba. Duniyai thíyalla science gorí fariba. Mane ki, añáratte hodúne koumi ham goródde ne ki goródde? Hodúne dase buddí goródde. Insaniyotor ham goródde, híine ki goródde? Gura duniyair mane beggúnolla goródde. Rohingyalla hás no. Etolla ham no de. Gura duniyair mane beggúnolla goródde. Rohingyalla goródde no. Zodi se ite Rohingyalla goitto, ite Rohingyar fonná foitto. Tare fusár goiso, tui Rohingyalla goródde héçe. Moge te zargún talla goródde, itara kamiyab ódde. Uggúa Mogor, uggúa Mog, dóro Arkanor zobinottú Mog aiccé, Yurop Amerikar mazé Mog ó asé. Uggúa Mog, añárar koumor dóil, añárar koumor dóil, añárar zatir dóil, eilla begairot boniyóre duniyat eilla politics gorónne só tuñí. Añárar gine insaniyotor ham goríbo de, tokkor gorí. Kiyá? Insaniyotor ham goille kiccú fa. Kiccú dua tua ó, ín loi soli fare. Uggúa manúic zendilla bála óibo, nizor bútoror kolof yián ar dóilla, yián kiyal raikkó. Deká ówa de kolof beci bec kom. Manúic uggúa zendilla bála óibo goi. Hóde beci bála. Eçé ziyán kolof asé, yíane banai hítalla ham goríbo de. Yíane banai hítalla ham goríbo de. Yíanor mazé ziyán báfibo, yían bana ham hítalla óibo de ham, yíanor báfa yíane, ar ki óilo na. Te en hoile tuñío zaiyóre insaniyotor ham gorá cúru goijjó, uitó zai insaniyotor ham gorá cúru goijjé, itó zai insaniyotor ham gorá cúru goijjé, to Arkanor zobinor ham goróinna hó. Arkanor zobinor ham goróinna hó. Tuñí zettót insaniyotor ham gorá cúru goríba, tuáñtti Islam dórmo zibá asé, íba tuáñlla uldha ói zaibo. Kiyá? Duniyar mazé zedún beci issá writing, ehón soledde zobanar mazé furan 200 bosóijja, 500 bosóijja kitab dar hunikiye no foré, ehón lekédde ín ene tura mura foredde, foradde. Ehón lekédde ín beggín kafer ókkole. Ítara gín foredde, science. Kiyá manúic torki zadde ki loi, ínguri íte folana hode, Bill Gates torki óiye, saá beci tode, febar beci tode, ítar gán foribó. Donald Trump torki óiye hode boli dóitto de, ítar gán foribó. Basi basi tin sair zon. Elon Musk torki óiye hode basi basi ítara tin sair zonor gín foribó de. Te hole tara gín foribó cát, insaniyotor ítara foribó de, ítara kengori torki óiye de yián. Insaniyotor ítara kengori torki óiye de, ítara zettó foribó, tara gín foribó cát mazé Islam totally uldha ói zaibo yían mazé. Din Islam totally uldha ói zaibo. Uldha ói gele gomottor Arkanor zobinottú manúic íba bair ói zaibo. Arkanor zobinottú manúic íba automatically bair ói zaibo. Kiyá? Zobine zin hoór, hín insaniyotor bútore nai. Arkanor zobine ziyán mager, ziyán hoór, ziyán goittó hoór, yían insaniyotor bútore. Insaniyotor bútore óilde maincór insaniyotor duniyar mazé ehón asé dé ei insaniyotor mozin eri. Ehón duniyar mazé insaniyot zibá asé, íba mozin tui zaiyóre maincóttu maggói. Tui zaiyóre maincóttu maggói. Íba óilde insaniyot ehón asé dé duniyar mazé. Insaniyot íba. Tui kiccú nogoris. Tui kiccú nogoris. Tui zaiyóre maincóttu maggói. Húnikiyóre hoógoi. Uggúa powerful húnikiyóre zaiyóre, tottú haré powerful or dóilla lager, ítare zaiyóre hoógoi, íta ham yían gorí dibo. Keéngorí goríbo, iín íte zane dé. Tui zaiyóre hoilé goi, íte zaiyóre uitar loi dol óibo, íte zai uitar loi dol óibo, íte zai uitar loi dol óibo. Lekin tui hoiyódde zaré, íte neta hoó laibo dé toré loi. Yían. Étolla insaniyot ziyán ciz asé, yían din Islamor uldha. Din Islamor mukammal uldha. Toi yían goríle mottor tuáñtte Arkanor zobin átottú neli zagói. Noóile Rohingya koumor bútore zedún insaniyotor ham gorósso, zehón insaniyotor ham hoódde, guára ókkol eri, ruasu ókkol, dhakmaroiya ókkol, iín beggún unor bútore nái. Arkanor zobine hoódde hotá yían ítara hoói nofaré. Arkanor zobine magedde ciz yían ítara di nofaré. Arkanor zobine goittó hoódde ciz yían ítara gorí nofaré. Tetalla, hoçé roiyé azadi? Incállah óibo, Allaye dibo, mehénot goillé 2, 4, 5, 7 bosór entezar goró. Ar honó rasta no dekír. Kiyá? Zedin niki tuáñllai tuáñr koume hás ham goríbolla hodún ruasu ókkol neelibo, ruasu mani dhakmaroiya. Tuáñr Arkanor zobinor buddí fura duniyar insaniyotolla no, Arkanor zobinor insaniyotolla hodún manúic neelibo zedin, hedin azad, ekku din azad. Zetodin inolla endilla hás no neele, endilla faijja uddar ham goríbolla hodún, Irakot ki óiye, Iranot ki óiye, Saudi Arabot ki óiye, Amerika ki óiye, Londonot ki óiye, Kanada ki óiye, in bekkún milai one uggúa ham goróinna zin uiththé, insaniyotor, inor zoriya honodin óibar nái. Bas, boiyong. Boiyong. Allah toufik douk beggúnore buzibálla. Bas, dua goríba incállah. Allahe thaim faile kissú kissú zanaiyum endilla re. Noóile muhtaj no, Allaye beci behétor raikké onorar duaye. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sehétor mazé endilla mozbut de, Allahe dabake bát hái fari. Firidiyo gorí fari tura tura. Kabi kabi lagta hai. Ene, buçur gorí beci bar aile, incállah, kucíc gorí de. Sammar beci bar heramot zaiyum ba, Allah zodi basa raké. Zodi beci bar te zai no fari. Kiyá? Allattú ziyán magiba yían óibo de. Tuñí din Islamore fura saf cíko, fura saf zano. Insaniyot íba neeli zaibo. Din Islamor insaniyot ziba asé, íba goille dóile, honte hoçé foóñsiba goi, isab no táibo. Allah bekkúnore toufik douk. Allaye bekkúnore rahmot gorouk. Amin. Hotábattá hoi, inor zoriya zodi kissú maincór golot solot dekái de, honó kane héndilla perecani, ubayen fuinno di tara golot solot lagile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.